Karbi Anglong, Lapen West Karbi Anglong, Arat Kidoan Tumaphanta, Pini Nili, Dr. Mirdihunteron P, in charge, Deputy Superintendent, Hamren District Hospital, Ahin Pen, Nili Nangli Tumaphan Birta Isi Kapachini Ji, Kangtung Alam Teke, Lapuhin Law. Aprangsi ilit tum akaching hon Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sharma, Lapen ilit tum kaching hon CEM Dr. Tuliram Ronghang, alang litum ilit tum Hamren along District Hospital EKB Ponapot nilitum ning chingduglo. Lasi aprangsi alamabang nilinang litum phana pachini kangtung alam ke lapuhen lo, ilitum Ladak Hamren sitame nonabang ke ok pranahin mesen me etpen ke mepon jiaphan avarsai dobom tanglo. Ilitum District Hospital along non ke ilitum medicine specialist a doctor mate pressure punon sugar punon mate stroke patient punon ba jaja da keso kusita me kelang ponjia bang kenang sot a doctor ilitum along non dobom tanglo lason thak ilitum along obstetrics and gynecologist mate soarlo lapen osumar chupathe hud a keso kiun e hai hui kelang ponjia phanta ilitum hospital along doctor dobom lo lapen ilitum jasemet ke non ilitum along kedo thulang ke ilitum along psychiatry doctor mate ilitum manghu mangram akeso atu mate kangri kangram men kachi o kangtung atuma phan sitame mate aphu akam pio ede atuma phan sitame kilang ponji avarsai a doctor dopon lo lason thak si ilitum along non Budbar mate Wednesday pen Saturday aru iwan pen kenon ilitum along akaprek specialist a doctor style ilitum long ponpo jaseme ke ilitum along aso a doctor mate dental surgeon mate ilitum along surgery a doctor ENT doctor amega doctor latum anta ilitum long ponpo lasi laso alam ke ilitum anutin karbi arada tuma phansita me ake me alam lo aduntu ilitum hospital along avia test mate blood test lapen ultrasound lapen CT scan lapen ason asat lang ansit ame joy ke pen anam pijok plot pen ilitum along hospital along avarsai ta long ponpo lasi ilitum West Karbi Anglong arada tuma phan ansit ame lasu avarsai akime ilitum chu endun nangji lapen ilitum se kachelang amo ahin sitame paprang du nangji lasi lason thak sinone prang pen pejo pen ilitum minor operation la pen akaprek major operation pen sitame ilitum hospital long pejo pen pangcheng ponpo kardom sonato la silatake kupi avarsai pen operation silatake doji onumak la silituma district hospital along ke la ilituma long operation a theater mate operation avarsai ta doponpo non kapangcheng abang ke litum minor operation mate asoso operation la operation kithe along andam dia prang la minor operation hai hui pangcheng ponpo la pen pejo pen ilituma long blood bank hai huya hubida ta dolo pelotang te ilitum major operation like cesarean section la pen gallbladder operation ba harlong operation hai hui ta un ponpo apor pen apor hot kena jingkhan ri pen wi ki pinangji la puson ang deng tang terok thai la sila so blood bank ma puthap la dak son avarsai skri lalo lasi ahoklo ilitum nonomat ilitum hamren along ke awi ki pia thaya velang lasi ake ongdung a patient dum han ke refer nang kok titi lasi non ilitum district hospital nang pu pipon lo blodang te ladak blood bank dim da dolo avarsai ta dopon po lasi ilitum staff aphan non training aphan prabjin pen ilitum toipo lasi alang litum training endun pen wang lo blodang te ilitum pining ningkan kijut mate morning pen lodang te blood bank ta dopon po CT scan atau ultrasound hu avarsai ko son sidak doji ilitum adim mabang ke non pudam et pelotang te asap so interior chat mate main city long ben ke hello chat las ilitum along CT scan hai hui hubidata ilitum pe jo pen long pon po setame non tong selo bang setame ilitum angbong ke so that abang do ja do pelotang te ilitum district hospital ilitum hang hospital atum pensi memorandum of understanding chetok et lo las ilitum angbong mane ke so ke nang sot ultrasound CT scan nang ji pusitame ake joy pen ilitum hospital along pen irui penepong bapong ni nilitum hospital pen si gari pen si ponpo ala swa test kuri dampo la pen aro la daksi nilitum treatment bangke continue pon thubong po la ilitum Hamren subdivisional civil hospital bangke ilitum aphan non West Karbi Anglong along ke district hospital pu ilitum phan ke nang upgrade piat lo la pen birta ke long ateng pen pelotang te non chitloi jon niang bong ilitum la hospital thepota inauguration aphan wang daprang po
Lasilaso putak kijut porabang neli jasime keli tuma joint director sir West Karbi Anglong Dr. Jagat Singh Teron sir phan ningaklong penchuro long alangli neli tum la district hospital along mesen avarsai iki pidun pen ilitum Karbi aratum alangli tum baprang dun long po alangli penpete nili tum ladak anta pini bang ni de jia potlo lasi sir phan churo lo